محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, гьале нилъеда тӀаде щвана нилъеца хӀадурлъиги гьабураб, 77 моцӀалъги тӀад чӀун хӀадурлъи гьабураб конкурс Сайфулла Къади Башаласул цӀаралда бугеб. АлхӀамдулиллагь, нилъеца киналго цадахъ рекъон хӀалтӀиги гьабуна, цӀализеги цӀалана. Гьанчи Аллагьас нилъер цӀалараб гӀилмуялда киназего гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас гьадинан нилъ кидаго гӀилму цӀалула, гьел тӀахьал регула, гьел цӀалула, гьелда гӀамал гьабула, гьел устазабаздехун рокьиялда Аллагьас нилъ гьадинан кидаго Аллагьас нилъ хутӀаги. Гьадинан гӀилмуялда сорухъ нилъ данде гьарурал гӀадинан Аллагьас аварагасда сорухъ асхӀабзабигун, вализабигун, шайихзабигун цадахъ къиямас къоялъ алжаналъуги Аллагьас нилъ данде гьареги. Иншаллагь рахман, нилъеца гьанже байбихьизегӀан цебе гьелъул бугеб дагьаб къагӀида, правилалъул бицун тела. Общий буго нилъер 20 суал. 20 суалалъул киналниги руго тестирование. Суалалъул буго цинги жаваб, щуго-анлъго-микьго батӀаяб жаваб буго, гьаб жавабалда гьоркьор нужеца бищизе ккола цо битӀараб ответ. Цинги кӀиго бакӀалда галочкалъун данде кколаро, кӀиго бакӀ галочкалъун гьев вопросалъул ответ рикӀкӀунаро. Нагагьлъун лъачӀогун, мекъса ккун, гъоси исправить гьабизе бокьун батарани, гьанир ругин лъай волонтеру ахӀи, гъоц подписки гьабун, гъоб исправление обязательно гьабизе ккола. Гьез нужее хъвазе заман кьезе буго, иншаллагь рахман, цо сагӀат. Цо сагӀаталдасан, гьале 9:30-да нилъеца байбихьизе буго, 10:30-да, иншаллагь рахман, киназухъа тӀанча ракӀаризе руго. Гьелъ цоги абулеб буго, ответ буго правильный цо. Цо бакӀалда бокьани галочкалъе, бокьани плюслъе, бокьани жаниб баче, гъоб битӀараб ответ лъалеб хӀалалда гъоба отметка гьабе. Иншаллагь рахман, гьалги кьезе руго гьанже байбихьизегӀан цебе, цо рагӀи имамас гьикъеда, иншаллагь рахман. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал, хӀурматиял росдал жамагӀат. Аллагьасе рецц бугоха, гьаб къо жакъа тӀаде щвана. Нилъеца гьабураб хӀадурлъиялъул хӀасил жакъа букӀинаха. Нилъеца хасалихъе сабахъ равайхьунго гьабула ахалъе хъулухъ, рухъун, лъалъан, чӀаран, цинги ихдал цӀакъго тӀаде лъула, цинги гьариидал пихъ бакӀарула, гьеб мехалъ лъала кинас кинаб хъулухъ гьабураб, гъоб, цинги бикьерги бичун щвараб гӀарасалалъун. Нилъеца жакъа, иншаллагь рахман, гьабураб хӀадурлъиялъул хӀасил бакӀарилаха. Гьеб хӀасил, иншаллагь рахман, ахираталда бакӀарила. Дуниялда бугеб жо бегьулеб жо буго, ахираталда гьелъул пайда нилъее букӀина. Гьанже халатаб къалъан щиб гьабилеб, щивав чиясе Аллагьас кьеги гьел Аллагьасул хӀакъикъиял авлияздехун рокьиги махӀаббатги. Рокьиялъул гъотӀода гурони баларо хӀакъикъияб пихъ. Рокьи бугев чияс малъараб жо гурони ракӀалъги гьабуларо. Рокьи гьечӀони абурабги, бицарабги, малъарабги гӀиналда тӀасанги уна. Гьел машайихзабаздехун нилъер унгогояб хӀакъикъияб рокьи бугони, гьез нилъ рачуна Аллагьасе бацӀцӀадаб тӀагӀат-гӀибадат гьабулеб нухаре. Гьеб нухасанги ун, гьез малъухъе нилъ тӀалабги расани, гӀалайгьиссалату вассаламасул суннатги цӀунани, иншаллагьу рахман, нилъ дора махӀшаралда хӀабибас аскӀор рукӀинаха. Аллагьас нилъее гьаб конкурс гьабиги гьелъие сабаблъун. Гьезухъ рокьи бижине, гьезул нух кквезе, гьезул адаб цӀунезе, гьез малъухъе хьвадизе, гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат цӀунезе. Нилъер росдае баракат, Дагъистаналъе баракат гьаб тӀехьалъун щваги. Рохел хутӀа киназего баркала, Муслимиего баркала, гьаз кутакалда хӀаракат бахъана гьаб конкурс гӀуцӀизе, цинги гьелъие хӀадурлъи гьабизе. Нужееги баркала, гьасулги нилъерги яхӀял рекъон гьел гӀахьал гьабурал. Аллагьас рохел хутӀаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанчи, иншаллагь рахман, нилъеца рагӀи кьела нилъерго школалъул директор МухӀаммад ХӀажиясе. Ассаламу гӀалайкум. Диналъул вацал, дие бокьун буго цо мисал бачине, цо цебегӀан дир рокъоб ккараб гьаб конкурсалда тӀасан. 3 соналъ цебе дица цӀалулел рукӀарал однокурсникал рачӀун рукӀана 14-15 чи, ЧӀикӀаб росу бихьизе, каньон бихьизе горо. ЧӀикӀаб росуги бихьун, дун дир гьоболлъухъ, дие гьоболлъухъ. Гъора жаниб гьаб хабар бицунеб мехалъ гъора рукӀана кандидат наукал, профессорзаби, учительзаби, директорзаби, ну, батӀа-батӀиял хӀалтӀухъабиха образованиялъул. Гъора къо рукӀарал тӀахьал русинги абун, Сайфулла Къадиясул тӀахьал кьуна дица гъора, ва букӀана гъоб лъабго хутӀун дир рокъоб. Кьуна, цо лезгиялъ босана, цо лакицалъ босана, цо нугъаялъ босана. Гъоба жаниб бахъун цо жидецаго гьоркьоб однокурсникаца гъобги букӀанаха. Гъоя жаний йикӀарай лезгияй йиго, нижеца цӀаларай красный дипломалда 88 годалъ исторический факультет лъугӀарай чӀужу. Фактически гъой йикӀана гъолъ отрицать гьабула гьечӀо, член КПСС, ну, такая была активистка партиялъул. Гъоре гӀодо кӀармел чайна гьекъолагун гьаб тӀехь бегизеги бегун, некоторые моменталги рищун, гъой йикӀана удивляться, гъолъ абуна гьаб тӀехь бугила лъималазда гьоркьоб школалда распространять гьабизе кколеб жо. Лезгиялъ гьагъадин къимат кьуна, гьагъа Сайфулла къадиясул тӀехь кодобе кьезе кьун гьагъай балагьун. КӀиабилей нугъаялъ абуна, гьадина жал киналго, гьадина жал жий школалда хӀалтӀуй учительница гьай, гьагъал росулъ ругел дибирзабаца, абулеб буго жо гьагъа директор школабацаги, воспитательный отделалда ругел, школабазда ругел гӀадамацаги абуни гьаб жо лъикӀаб букӀинанила жидер районалъеги. Ну, гъозу ани гъоб активный гьабул батилароха, жакъа радайса ккана гьадинаб жо. Гъолъул гьалъул пайда бицун вуго дун цӀалараб жоялъул. Жакъа Сайфулла къадиясул тӀехь букӀа, нилъер кӀудиясул къудиясул тӀехь букӀа, муфтияталъ къватӀибе биччараб тӀехь букӀа, гьагъаб кинаб жо тӀаде вачӀараб гьобол гьудуласул кьураб мехалъ дида батичӀоха образованный чияс гьаласа отказ гьабула. Жакъа радал гьаб нилъер организатор Муслимица бачӀараб гъобе жанибе группаялда, оргкомитет группаялда жан бачӀараб жо радал къватӀибе бахъинегӀан дица рехана гъозухъе. Казбек районалда ругел рукӀа, Дербенталда ругел рукӀа, гъоро ругел однокурсниказул отзывал рукӀана. Гъоз гьикъула, гъоз гьикъичӀун дица абуна, нижер ЧӀикӀаб росулъ жакъа гьаб конкурс, призовой фонд бугин 50 тысяч. Цояц гьикъана гӀарац кисайила. ТӀоцебе гьикъуларищ нилъеца гӀарац киса? Нижеца абуна, нижер жамагӀаталъул гӀадамаца добровольно киридахъ Аллагьас гӀололъун гьагъадина лъай бугев чиясе кьезе гьабулин. Гъоба жаниб букӀана, почти 30 чи вуго группаялда жаниб букӀана удивление. Аллагьас кинабго ЧӀикӀасезе сахлъи кьеги, гьемацинги нилъер устарзабаца нилъеда малъараб къагӀидалда кинабго кквезе кӀвечӀониги, максимум нилъ рукӀине. Гьединлъидал дие бокьун буго гьаризе кирго бергьенлъаби рукӀине нилъер росдае. Кинаб бугониги нилъерго росоги гӀадинаб, щибаб бакӀал букӀунаро. Аллагьас нилъее кибго бергьенлъаби кьеги, гьединан цӀализеги, кинаб жоялда хадугъизеги. Ну, гьадинав организатор вугони, ас рокъов чи кьижизе толаро. Ас гъол лъималазухъ валагьизеги теларо, диде бичӀчӀараб бакӀалъан. Ну, гьелъухъ асие кьезе ккола гъоб Герой России. Гьаб, именно гьаб конкурсалдасан. Баркалла, МухӀаммад, Аллагь разилъаги. МухӀаммадцаги битӀа бицана кидаго, гьаб жиб-жиб конкурс гьабулебщинахъе гӀезегӀан кумекги гьабуна, жидерго хӀалтӀухъаб рахъизаруна, ученикал рахъинаруна, гъоза цӀализе гьабуна, гьединго жинцаго тӀадеги босун, гъозда гьоркьоб предварительный конкурсги гьабуна, гъозие сайгъаталги кьуна, гьагъадинан цадахъ хӀалтӀулаго Аллагь разилъаги, МухӀаммад, гьединан кидаго имамасда цадахъ гьагъадинан исламалъул нухалде хӀалтӀизе Аллагьас дуе кидаго тавфикъ кьеги. Гьанже, иншааллагь рахман, нилъеца хадусеб рагӀи кьела нилъерго ГӀабдурахӀман хӀажияс. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, яцал, цоцазда иргалда баркула киназего гьаб тӀаде щвараб нилъер гьижрияб 1444 сон, гьединго гьаб тӀаде щвараб ГӀашура къоги. Цинги гьадинаб хирияб заманалда данде ккараб гьаб мажлис Аллагьас баракаталъун гьабиги. Аллагь жиндица разилъаяв Анасидасан бачӀараб хӀадис буго, ишасул аварагас абуна жинда рагӀанила, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам: «Нужеца дила кӀвар гьабичӀогун, тогийила гьаб гӀалимзабазул мажлис, гьенир инчӀого чӀун гьелъие кӀвар гьабичӀун тогийила, Аллагьу ТагӀалаяс дила гьаб ракьалъул гьумералда тӀад тӀай бижинчӀила, лъугьинчӀила гьеб гӀалимзабазул гӀадаб баракат бугеб мажлис». Аллагьас нилъеегицинги гьаб Сайфулла къадиясул къудиясул конкурсалда гӀахьаллъун гьаб данделъараб данделъиги Аллагьас баракат бугеблъун, цинги нилъее гьезул баракат-шапагӀат щолеблъун гьабеги. Дица цо жо гьадал балагьун абилин, нилъеда лъалаха, Сайфулла къади, къуддиса сирругьу, накълулъана 1979 соналъ гурищ гьаб къади? Гьанже гъосул вас, кӀиго вас вукӀана, гурищ гьаб? Цинги Арслан ХӀусейнил абула гъосда гьанже гъос. Хъвараб кагъат буго гьаб, дир лъалхъа, гьаб цересел ахал. Гьелъица Аллагь гьабичӀого гӀемерисел хӀукумат бицунел рухӀанал гохӀа-гохӀранин абулаанцин бахча-хвараб, цӀунун букӀараги хӀажалде гӀарцухъ ричана. ХӀаттацин машгидалда кьурал тӀахьалцин гьел-гьелго раччана гӀарцухъ. Гьеб буго, диналъул вацал, нилъер бечелъи, нилъер хазина, нилъеца гьелъул тӀалаб гьабичӀони, цин нилъеца нилъер бачӀунеб хадуб бугеб наслуялъе щиб бицине бугеб. Цинги гьаб Ачкаби рокъоб хутӀан дихъа, ХӀажи гьаниб хъван буго, балагьана, шайх ТӀагьир-хӀажиясда хъвалеб буго, ЧӀикӀа дибирлъун вукӀанин гьеб буго, 19-лъунха. Гьаб саламги буго, хъанцинги гьанбила, дуниялалъа накъулъанилаха Сабул къади абуна жир эмен. Цинги гьесие дила дугӀаги гьабейила, жаназа тӀехьги байин абун, хъвараб кагъат буго гьаб. Дица баракатлъи цӀун букӀана гьаб тӀехьалда гьоркьоб ратараб жахалба церекьул тӀахьазда гьоркьоб букӀунана, хъварал гьадин тӀахьа хъвахъ ратула. Цинги хӀакъикъаталда гьадин малъалъул числоги моцӀги хъван гьечӀо. Цин гъов гьавураб заманги васас абулаха, 24 октябралдин, цогияз абула 1 ноябралдин, гьанже гьабалъ цо хинтӀун букӀарани. Гъов хвараб къоялъ числоги сонги цӀакъго мухӀканлъилан гъов. Цинги гьадин гьаб жаназалъул как байин битӀулеб балъ кколаро, гъов батаги кколаро, гьелъги батила гъов. Цинги нилъеца гьаб гӀадлу хӀажат кьелел цо цӀализе Ачкаби кӀочон тун буго. Нилъее баракат. АнцӀкъал буха إلى شيخنا العالم الحاج طاهر الشركي. ЧӀикӀаса цинги гӀалимчи ТӀагьир-хӀажиясухъейила, дир шайих ТӀагьир-хӀажиясухъе. Аллагьасул салам лъегила гьесдаги, гьесул рокьараздаги, гьелдаса хадуб, فيما قرر الله تعالى في الأزل قبل النزول إلى هذه الدار, гьаб дуниялда вачӀиналдего Аллагьас азалалдаго гьабураб хӀукмуялда рекъон, انتقل من هذه الدار أبونا وأخوكم سيف الله, гьаб дуниялалъул рокъосан ахираталда накъулъанилаха дир эменги дур вацги Сайфулла, الغازي والمقي, гъази ва мукъисев. ودفناه في Гъазануши, нилъеца гьев Гъазанушив вукъизе вукъанила. نرجوكم أن تصلوا عليه صلاة الجنازة, дир ккол бугоха нужеца гьесдасан жаназаялъул как балин абун, وتدعوا له دعاء المغفرة في الجامع يوم الجمعة, гьединго нужеца гьесие Аллагьас мунагьал чурагин абун дугӀаги гьабилин рузман къоялъ рузманалда. Цинги дирги ккол бугоха Аллагьасде нужееги гьедин нужеца какги банани, дугӀаги гьабунани гьелъухъ, أن يجازيكم به جزاء حسنا, Аллагьас нужее гьелъухъ берцинаб лъикӀаб данде жазаги гьабилин, ويقابل سعيكم مقابلة عظيمة, цин кутакаб Аллагьас нужеца гьабураб хъвазачӀиялъухъ нужее данде кириги гьабилин абун, вассалам. من ابنكم وخادم علمكم. Усул цӀалда вукӀана. Ну, гъусухъ гӀемер чи цӀалана. Гьаб жо васан баларамалъ гъусухъ цӀалугар гӀадамалха. Нужер васги, нужер гӀилмуялъе хъулухъ гьабулев, цинги ХӀусен бин мархӀум Сайфулла. ХӀусен вугилаха хъварачи, Сайфулла гьел вас, الغازي المقي нацаб кари, وأخو المرحوم ХӀажи Муса. Сайфулладиса вац ХӀажи Мусаги вугил гьаб хъварачи. Аллагьас азу баракат шайихалъе. Цин нилъер, диналъул вацал, гьединлъидал нилъер цере рукӀарал. Нилъер тарихалда ратула, ТӀагьир-хӀажиясул заманалдаги, киналниги цо балъ хъварбалъги буган, ЧӀикӀасида хъвараб кагъат, 10-11 хадуб гӀалимчиясул цӀар буган гьениб, цин Дагъистаналда машгьуралха. Гьединлъидал лъида щиб гьедин тӀехьалда гьоркьоб гьединаб хъвахъа ратараб щибан гьеб жо гӀадада хвезе течӀогон, лъалареб бугин лъалде гьикъун, гьелъул нилъеца тӀалаб гьабизе ккола. Цин ахиралда бокьун буго гьанже гьав ТӀагьир-хӀажиясде хъвайги батила, цо суралъ цӀалулъани хъвал буго гьав ХӀусен хъвалеб балъа. Гъов ТӀагьир-хӀажи хӀакъикъаталда Дагъистаналда машгьурав гӀалимчи вукӀана, кинавниги 400 чияс гъос чи махӀалаби цӀалана. Гъов гьавун 1944 сонаца, 11 сон чи витӀун вуго НаибхӀажияс, ГӀашилтӀаса КъурмагӀалихъ цӀализе цӀалан вуго, лъеберал щуго соналъ росулъ къадилъиги гьабун вуго. Щай ахир гьабун абизе бокьун буго, диналъул вацал, Бичасул аварагас абун буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, гъоб кинабаги халкъ дила жидеца гьабурал мунагьаде рекъон батӀа-батӀа тайпаялъун дила гӀазаб кьолизе бугила хизиха. Цо тайпа букӀине бугила, масала, цо хьуцӀилъ лъелъ рукъун тӀерхьун рукӀун лъикӀунари, гӀиналдаги щун лъин, гьадинаб кӀалги къватӀибе баккун, гӀанкъун гьакъинчӀо ун, гьеб тайпаялда рукӀунила цо къавмин абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъ, я Бичасул аварагин абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ай 70 вараниялъ гьекъанигиха гьеб лъин, я цӀикӀкӀунарил, я дагьлъуларилха. Гьагъаб къайдалда гьаб кӀиабинал щвезегӀан лъелъ гӀанкъун мисал рукӀун гьел, гьезаса хасалъизе бакӀ щибин гьежейин гьикъун буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Бичасул аварагас абун буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, нужеца нужего наказе бутӀрул сваказарин гӀалимзабазул мажлисалда хьвадиялъун, гӀалимзабазда аскӀор гӀодокӀиналъун. Аллагьас, диналъул вацал, нилъееги гьеб гӀалимзабазул мажлисалда даимлъизе, гьелдасан пайда босизе, гьелъул гӀахьаллъизе бищунцеги диеги гьаб нужее киназего Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас гьев сабрула къаде кӀудисуре вокьун, гьесул хӀакъикъаталъул хъвазе гьанир ракӀарун нилъее Аллагьас гьесул шафагӀат, баракат нилъее камун тогиги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагь разилъаги, ГӀабдурахӀман хӀажияв. Аллагьас мун кидаго, Аллагьас дуе сахлъи кьеги, халатаб гӀумру кьеги, кидаго нилъеца гьадинаб исламалъул хӀалтӀи гьабизе. Гьанже нилъеца рагӀи кьела лъего школалъул, гимназиялъул директор ЯхӀя хӀажияс. Ассаламу гӀалайкум, хириял росуцояб жамагӀат. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьадинал мероприятияби цадахъ рекъон рачун, азариде бахинарун гьадинан цоцалъ рекъон берцинго тӀобитӀизе. Гьалдасан пайдаги щвезе нилъее киназего, нилъер гьан цере-цере абураз имамзабац гьадинанги гьабун, нилъеего шафагӀатги щвезе жакъа гьаб дуниялги метер добцаялдаги. Кибниги абун гьечӀлъидал, дуниялда ругел гӀанс заманалда гьабги гьабун, добцаяб кӀочон тейинав, кӀиябго цадахъ бачун, цадахъ рекъон ун ругонани, нилъеего лъикӀинав. Гьелде нахърилълъун нилъее киназего тавфикъ кьеги бугеб дуниялда ругегӀанасел сонаца берцинго бачинеги кӀиябго рахъал, къуват кьеги, сахлъиялда гьединго битӀараб нухдасан инеги. Гьаб жакъасеб мероприятие тӀоцебесин абизеги кинанха абилеб, жакъалъизегӀанги цере-цереги гӀемер-гӀемер гьадин мероприятияби рукӀаралъидал, Муслим хӀажиявги, цинги гьелда цадахъго хӀалтӀулел цоги организациялъул директорзабаз бахъараб, машкӀидабаз бахъараб, директорзаби гурониги бокьараб, нилъер гьаниб бугеб, жанир ракӀаризе бегьулебин абураб. ГьитӀинабго рукъин абунаниги, даже гьениб жаниб предварительно гьарурал конкурсал рукӀа, гьелда рекъараб хӀадурлъиялсан байбихьун. КӀочен течӀо нилъедаго цо дагьа-макъабго гӀаги ботӀролъ жанибе иман тӀинкӀунин абизги гьанчи, цоги рагӀиги подобрать гьайиз бегьил букӀун батила, цинги нилъего лъай босизе гьелдасан лъикӀаб жо гьечӀищха гьанчида, на самом деле. Гьелда нахърилълъун гьединан хаду-хаду гьарулел мероприятиязеги, жакъасаги цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун цадахъ къватӀир рахъун, гьаб жо бачине нилъее киназего Аллагьас тавфикъ кьеги. Цойги абиз бокьараб жо буго, Муслим хӀажи, на самом деле мун гьадинанго тӀад чӀун, цинги гьадинан гьечӀонани, гьадинанги цинги лъикӀги инанищинабун, къуват кьеги дуе цадахъ, имамас цадахъ хӀалтӀизе дуеги, цадахъ нижееги, цо дагьаги нилъеда дагьаб тӀинкӀун батани, цо дагьаги цӀикӀкӀун иманги тӀинкӀизе жив-жив чиясда ботӀролъ жаниб. Аллагь разилъа киназдасаго, киназего шафагӀатги щваги, бергьенлъаби киназеги рукӀунаро, но участиеин абула, гьелдасанги нилъее киназего пайда щваги. Гьаниб абураб къайдалда метерис къоялъ киналго цадахъ рахъинеги гьарун ратаги, киназего битӀараб жакъаги метерисеб къоялъги битӀараб нухги кьеги. Амин. Баркалла. Аллагь разилъаги ЯхӀя-хӀажав, гьанчи ЯхӀя-хӀажас абуна хоб, кинаб Муслимица гьабунин, Муслимица гьабураб гьаниб щибго гьечӀо. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, нилъер гьал киналдаго организациялъул церехъаби, школалъул рукӀа, больницалъул рукӀа, садикалъул рукӀа, Курбан сервисалъул рукӀа, мадрасалъул мугӀалимзаби рукӀа, отделалъ просвещение букӀа, киналниги рекъон цадахъ хӀалтӀана, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Гьедин гуреб, арани нилъехъ гьадинан лъугьинеги лъугьунаро, диналъул вацал, гьаб буго результат нилъ цадахъ рекъон хӀалтӀиялъе. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьадин нилъ Аллагьас нилъ данде гьарурал, Аллагьас нилъ гьадинан рекъон цадахъ хӀалтӀизе кьурал. Аллагьас нилъее кидаго тавфикъ кьеги гьадинан цадахъ рекъон цо дагьаги лъикӀаб-лъикӀал хӀалтӀабиги гьаризе исламалъе, гьединго Аллагьас къо бахъарагӀан нилъеда гьоркьоб исламалъул хӀалтӀиги цебетӀезабиги Аллагьас, гьединго исламалъул хӀалтӀи цебе бачиналъе имамасеги Аллагьас къуватги, сахлъиги, талихӀги кьеги. Гьанже, иншаллагь рахӀман, нилъеца рагӀи кьезе буго больницалъул главврач Мухтар-хӀажиясе. Ассаламу гӀалайкум, росдал жамагӀат. Дида цере кӀалъараздаса хадув кӀалъазе захӀматлъи букӀуна. Нужее гьаризе бокьун буго киназего. Аллагьасда жаниб нуж киналго бергьараллъун руго жакъа. ГӀадамазда жаниги Аллагьас нуж бергьинареги гьадинал конкурсазда. ЦӀакъ лъикӀаб хӀалтӀи буго гьабураб, гьалъул лъикӀаб результатги букӀина, Аллагьас хъван батани, гьалъа основной результат буго нилъее, нилъеда, нилъерго кьерилал лъай, нилъерго шайихзаби, нилъерго машайихзаби, гьезул рукӀа-рахъин, гьезул гьабураб хӀалтӀи, киса щиб щварабали, гьеб кинаб нилъее лъай. КӀудияб хӀалтӀи, кӀудияб результатги буго гьаб конкурсалъул, щайин абунани, жакъа туказасаги босун, гьав Сайфулла Къадиясул тӀехь цӀализе чан чияс цӀализе букӀара гьаб конкурсалги гьарун рукӀинчӀани, чан чияс гьеб жо кодой босун цӀализеги букӀара, гьеб жо букӀан кӀудияб вопрос. Гьаб нилъер имамасги, Муслим-хӀажиясги, оргкомитеталъги гьабураб кӀудияб хӀалтӀиялъул результат буго нилъер ракӀазда жаниб лъикӀаб гӀамал лъейги, нилъерго цӀаларал чагӀи ракӀалде щвейги, гъоза рекъон нилъ хьвадизеги, нилъер иман щулалъ гьаби. Гьединлъидал нужее щулияб иман кьеги, щулияб сахлъи кьеги, Аллагьас кинабго гьабулеб жоялда, имамас гьабулеб жоялда нахъа чӀезе киданиго нужее щулалъиги тавфикъги кьеги. Баркалла. Амин. Аллагь разилъаги Мухтар-хӀажияв. Гьаб Мухтар-хӀажияс больницалда битӀар бицанани, пятиминуткалда кинал рачӀараб мехалъ, киналда рагӀизеги гьабун, бетӀералъ бахъараб ахада щвезегӀан киназул тӀехь цо нухалъ цӀалана. ХутӀараб жидецаго, жидер-жидерго цӀалун, гьадин кӀиго-лъабго нухалъ киналниги сотрудниказда, алхӀамду, тӀехь цӀализе гьабуна, конкурс гьабизе араб мехалъги бихьана результат. 15 суалалъул 15 суал жаваб кьурги рукӀана. Хасго бищун чӀахӀиял. Аллагь разилъаги, Аллагьас къуват кьеги гьаб. Амин, амин. Амин, Аллагь разилъаги. Нужеца гьабизе кколеб щиб? ТӀоцебе гьал хъанчал кодо щвейгун, сразу цоги жол руссинегӀан, фамилия, имя, отчество полностью хъвай. ГьабсагӀат бикьизе байбихьизе буго, бикьигун сразу фамилия, имя, отчество хъван, гьаниб жаниб ккараб суал нужеца сразу яхъизе гьаб нижеда бикьизе, иншаллагь. Жидеца гьаб жидеца жаваб. Нужехъа гьал ракӀадизе руго, 10:35. Баракат щваги, Аллагьас гьел устарзабазда нижеда данде гьелги рахъун гьареги, Аллагьас гьел устарзабаз нижее цӀун эзие кьеги, нижги нижер наслуги битӀана тӀоритӀизе. Рохел къотӀас унгеги, Аллагь, дуеги сахлъи кьеги бахъис. Аллагьас имамзабазеги нилъер сахлъи кьеги гьадинал. Аллагьас гьала, муфтияталъеги, муфти кӀудиясеги Аллагьас, я Аллагь, нижее цӀун эзие кьеги, нижги нижер наслу гьадин иманал тӀоритӀизе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьале рагӀал щвана нилъер конкурс, Сайфулла Къази Башаровасул тӀехьалсан гьабулеб букӀараб. Гьениб гӀахьаллъи гьабун киналго руччабаца, росулъ ругелщинал, больницалъул коллективаз, школалъул коллективаз, садиказул коллективаз. Гьениб баркала буго киназего, волонтерлъиги гьабун гьез, участиеги гьабун гьез. Цинги мадрасалъул учительзабацаги, киналго летний курсазул лъималаца гьезги принимать гьабуна участие. Аллагьас гьанже бергьенлъи щвагиха бищун хӀаракатал ккаразе. Амин.